A lu ai chyeju manap dai hpawt kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe gaw gap la lu u ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, Ehpesu daw kaba 4, daw kaji 13, anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Mungga ga baw hpe, Hkristu a lanang hkap lu hkra myit hkrum let gaw gap sa wa ga ngu ai re. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Chyum daw hta tsun da ai hte maren, mungkan masha ni gaw gara hku nga yang nga, Hkristu hta kamsham ai anhte nga manga hte anau ni gaw nambat langai, makam masham a myit hkrum na lam, nambat lahkawng, Karai Kasang a chye chyang ai hpunda de dep lu hkra, nambat masum, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai ra ai ngu hpe, Chyum daw hta tsun da ai hpe mu mada lu ai. Ndai masum hte kaw na ahkyak dik ai gaw nambat langai makam masham rai nga ai. Dai kaw na she nambat lahkawng rai nga ai Karai Kasang hpe chye chyang ai hpunda de anhte dep lu na, dai hpang nambat masum rai nga ai hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanam hkap ai de anhte du lu na re. Tsun mayu ai lam gaw Hkristu hte langai sha rai mat sai, kahkyin gumdin mat sai, Hkristu zawn rai mat sai hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Mungkan hpe yu ai shaloi, mungkan hpe mu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu mu ai zawn sha mu mat ai hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Tsun mat wa sai lam masum hte gaw rau maren sha kaba wa ra ai. Dai masum hte gaw Yesu Hkristu hta rawng ai tsawra myit hta she npawt madung tawn ai re. Ndai lai masa hku sha sa wa ra ai. Ndai hku n sa yang nan n mai ai re. Hpa majaw ta nga yang, Ehpesu 4 kaji 14, 15 hta tsun da ai mungga hte maren, ndai masum hte n sa wa jang, masha a masu hkalem sha ai, n hkru n hkra ai, masu maw hkalem sha ai hte hpaji hte maren nbung ngu ai sharin shaga ai lam hta na poi lawm mat wa nna, gadau gadap ai hte n hting n htang rai mat na re. Makam masham hten mat ai hpe tsun mayu ai lam gaw n re, nawku daw jau ai lam ni n hting n htang rai mat ai hpe tsun mayu ai lam re. Ga shadawn tsun ga nga jang, shana yup yang, yup kasup ai ni, jahpawt rawt wa jang, tinang hkum hta kap ai ndai ba hkang ni gaw n hting n htang rai mat ai hpe tsun mayu ai lam re. Baw de tawn ra na hpe lagaw de, lagaw de tawn ra na gaw baw de du taw mat ai, ndai ba hkang ndai n kap mat ai gaw n re, kap gaw kap taw nna, n hting n htang byin taw ai hpe tsun mayu ai lam re. Dai zawn gadau gadap n hting n htang n byin ai sha, Hkristu ngu ai baw hte ndai lam masum hku tsang hte tsang galu kaba wa na hpe Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai re. Dai hte seng nna Shingran laika daw kaba 2 kaji 4 hta, shawng na tsawra ai lam hpe nang kau da ndai majaw, nang hta mara shagun shara ngai mu ai, nga nna mungga hta shadum da nga ai re. Dai rai nna, ndai mungkan hta mung dai zawn sha anhte byin taw nga ai hpe mu mada lu ai. Bawnu ni gaw grau nna anhte chye wa ai, chyang wa ai, makam masham grau nna hpe chye na wa ai, rai timung, salum gaw kaji mat wa ai re. Kaji mat wa ai. Ngai sha grau chye ai, ngai sha grau byin ai nga nna tsawra myit n rawng ai sha tsun nga ai lu. Magam gun ni kaw mung dai zawn byin taw nga sai. Ngai sha jaw ai, ngai sha chye ai, ngu ai myit hte asak hkrung nga ga ai, magam gun nga ga ai. Nawku hpung ni mung hkalem hkalau ai hte nbung ngu ai sharin shaga ai lam ni hpe hkrum sha taw nga ai. Kalang mung n na yu ai sharin shaga lam ni grai na wa sai, mu mung grai mu wa sai. Dai majaw anhte hkaw tsun ai lam ni, sharin shaga ai lam ni gaw lahta de tsun lai mat wa sai. Lam masum hku na, hku sha n sa wa ai rai yang gaw, n hting n htang, gadau gadap rai mat na hpe sadi ga, anhte dum ra nga ga ai. N mu mada lu ai Karai Kasang a matu gaw grai hkaw ai, grai ma tsun ai, rai timung, mu mada lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra lu ai. N mu mada lu ai nawku hpung a lam gaw grai tsun ai, mu mada lu ai nawku hpung a ntsa sadi n dung ai. Machye machyang bawnu ni grai gaw kaba jat wa ai, rai tim, salum gaw le hte le grau grau na kaji mat wa sai. Dai majaw Karai Kasang shadum nga ai hte maren, shawng na tsawra myit, agape tsawra myit, Yesu a asak ap nawng ya ai tsawra myit, yawm taw nga sai hpe dum ga, hprang ga, Madu Yesu anhte hpe hkye la ai gaw jep ai tara hte hkye la ai n re, manang langai ngai e shadut nna hkye ai mung n re, shi a agape tsawra myit, yubak kap ai ni anhte naw rai nga ga yang, nachying kaba la ai tsawra myit hte anhte hpe hkye hkrang la ai re. Chyum daw ni gaw Roma 5:8 hte Yawhan 3:16 ni hta mu mada lu ai. Dai tsawra myit hta npawt tawn let, lahta na lam masum hku na gaw gap sa wa ai rai yang, Hkristu a lanam hkap lu ai ni anhte teng sha tai wa na re law. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Madu a sagu kasha, ngai tai lu ai, ngai myit dik ai. Nang ngai hpe masan dum la, ngai yubak law tim, ngai hpe tsawra. Madu a sagu kasha, ngai tai lu ai, ngai myit dik ai. Nang ngai hpe masan dum la, ngai yubak law tim, ngai hpe tsawra. Nye a asak hkrung hkawm sa lam shagu hta, ngai hpe shading sharai lam woi la rit, gade ru yak jam jau lam hkrum wa tim, bau sin re Madu, nye atsam hte sha n mai byi. Madu a sagu kasha, ngai tai lu ai, ngai myit dik ai. Nang ngai hpe masan dum la, ngai yubak law tim, ngai hpe tsawra. Nye a asak hkrung hkawm sa lam shagu hta, ngai hpe shading sharai lam woi la rit, gade ru yak jam jau lam hkrum wa tim, bau sin re Madu, nye atsam hte sha n mai byi. Nye a asak hkrung hkawm sa lam shagu hta, ngai hpe shading sharai lam woi la rit, gade ru yak jam jau lam hkrum wa tim, bau sin re Madu, nye atsam hte sha n mai